Laya na may itlog. Yan o, numpisan ko na. So, tira na natin to. Ay, kain na. Hmm? Kain. Salod, tita. Jelod! Kain po. Lambot. Kain. Yummy. Ang palaya, sarap. Pait. Hmm. Ulo ng kambing saka paa ng kambing. Sarap. Hmm. Panga to, panga. Kain po. Magandang gabi din. Ano, sarap ng ampalaya oh. May itlog. Sarap. Kain, mga bossing. Perfect. Done. Sarap, sarap. Mansi. Mukbang. Sagad pap, sagad. Ay kalau tanji, aje batam cowi ko na ni oshi latan, yung lambaga. Mana aushi ko? Dua, aje nala. Sili. Wanin. Awan ken. Awan na rasa ng aushi ken. Ulti bigat ta na dai. Awanin ji. Miram sama pa yan ji. Mas. Ha? Sarap. Sagad, sagad. Sarap ah. Ang dami ko nang pinagbutuan. Kuha pa tayo. Ay, yan.
Paborito ko to eh, ang palaya eh. Oh. May itlog pa. Mm. Sarap. Yun, bye-bye na guys. Sakit-sakit ko na to. Bye-bye. Next time ulit.